السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. قال القائل: فمن أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أرادهما فعليه بالعلم. أما بعد. أصحاب الفضيلة والسعادة, sadhâjâ para alim, para ulama, langkong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Affan Ahmadi Baisuni, beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Ubudiyah Talang, Montok Larangan, Pamekasan, ajunan sè molja Kiai Syahid Bajuri, sareng sadhâjâ para alim, para ulama sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agung ajunan sèttong par sèttonga, namong ta' ngorangè rasa ta'zim sareng pangormat abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ sè abdhina sanget amolja'aghi. Sadhâjâ jamaah undangan sè abdhina amolja'aghi, sadhâjâ dewan asatidz wal asatidzah dari Lembaga Pendidikan Islam Nurul Huda Bajeng sè abdhina amolja'aghi, Bapak Kepala Desa Bajeng sareng sadhâjâ parabbhut naghârâèpon sè abdhina jhughân sanget amolja'aghi, sohibil farhah, sohibil hajah, èngghi ka'dinto Kiai Mahmudi sareng Nyai Haliyah sè abdhina jhughân sanget amolja'aghi. Alhamdulillahirabbil alamin, mènangka pamator kabidhân kaangghuy panyembhâ tor pamojhi sokkor abdhina sareng para ajunan sadhâjâ dâ' ka Allah Rabbul Alamin, sè ka'dimma è malem mangkèn ka'dinto abdhina sareng padâ ajunan èkarsa dâri Allah, èngghi ka'dinto nyambhâdhâni panyoprè'èpon sohibil hajah, èngghi ka'dinto Kiai Mahmudi sareng Nyai Haliyah, dâlem rangka èngghi ka'dinto sè partama tasyakkuran atas prestasi sè ampon èkaollè dâri potra-potrè'èpon èngghi ka'dinto Siti Rahmah. Mandhâr moghâ èlmo sè èsalamettè è malem mangkèn ka'dinto èdhâddhiyâghiyâ èlmo sè barokah, manfaat, aghuna dâ' ka bhângsa naghârâ, langkong-langkong dâ' ka orèng seppo duwâ'na èngghi ka'dinto Kiai Mahmudi sareng Nyai Haliyah. Maksod sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto haul dâri almarhum sareng almarhumah, èngghi ka'dinto Pa' Molangsat sareng rajina sareng sadhâjâ bângatowa dâri sohibil hajah ka'dinto. Kalabân pangarep, kalabân barokah du'a dâri para ajunan, otamaèpon dâri para kiyaè, almarhum, almarhumah sè èhaolè è malem mangkèn ka'dinto, ètarèma'a sadhâjâ amal bhâghussâ, èsapora'a sadhâjâ dhusana dâri Allah. Amin ya rabbal alamin. Shalawatullah wa salamuhu ngèrèng cabissaghi dâ' ka Kanjeng Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta abdhina sareng para ajunan sadhâjâ dâri pettengngan nojjhu dâ' ka alam sè tèra' terrang bhenderrang kalabân bâdâna nor kaimanan sareng aghâma Islam. Bân mandhâr moghâ abdhina sareng para ajunan sadhâjâ tettep pakèngèng syafa'at dâri beliau Kanjeng Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para onjhângan rahimakumullah, abdhina mènangka bengkel dâri Sohibil Hajah èngghi ka'dinto Kyai Mahmudi sareng Nyai Haliyah sè partama èngghi ka'dinto ngatorraghiyâ èbuwân laksa sakalangkong attas rabuna ghâtèna para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong sadhâjâ para alim, para ulama, sareng sadhâjâ para asatidz. Abdhina sakaluwarga ta' bisa males kalabân bhâbhâlessân sè langkong samporna, angèng kalabân sabuntel du'a sè kabhugel sekken dâlem atè, èngghi ka'dinto, jazakumullahu jaza'al aufar, bân mandhâr moghâ rabuna ghâtèna para ajunan sadhâjâ dâri dâlemma bâng-sèbâng ècatetta amal sè saè dâri Allah. Amin ya rabbal alamin. Kadhukalaèpon mastè bân pastè èngghi ka'dinto bânnya' kasala'an bân kalopotan sè èpangghi è dâlem acara è malem mangkèn ka'dinto. Paramèla dâri ka'dinto atas nama keluarga besar ka'dinto, abdhina nyo'on pangapora sè sobung bâtessèpon. Mungkin saèstona ampon langkong abâk-abit abdhina menyiapkan segala hal, tapè mungkin ka'dinto ampon pastè sè èkasokanè dâri Allah. Sakalèyan aghi' atas nama keluarga besar ka'dinto nyo'on pangapora sè sobung bâtessèpon. Saterrossèpon, maksod sareng tojjhuwân dâri Sohibil Hajah èngghi ka'dinto, sè partama nyalameddhâ èlmo dâri Nanda Siti Rohmah, sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto haul dâri almarhum Pak Mulansat sareng sadhâjâ almarhumin sè laèn. Mèla dâri ka'dinto, atas nama keluarga, nyo'ona èhlassa dâ' ka para ajunan sadhâjâ kaangghuy aparèng du'a dâ' ka almarhum sareng pottrè abdhina Siti Rohmah ka'dinto. Hadirin para onjhângan rahimakumullah, kaangghuy sampornana acara è malem mangkèn ka'dinto. Acara sè partama abdhina èngghi ka'dinto pembukaan bi suratil Fatihah. Dâlem hal ka'dinto, abdhina nyo'ona èhlassa dâ' ka ajunan sè molja Kyai Haji Syahid Bajuri. Kepada beliau abdhina ngatorè.